Республикӑра регионсем хушшинчи ҫамрӑк профессионалсем 10-мӗш уҫӑ чемпионат вӗҫленчӗ. Вӑл Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш тата Ҫӗрпӳ хулисенчи 11 вӗренӳ учрежденийӗнче иртрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ экономикӑпа технологи колледжӗнчи ҫамрӑк ӑстасен тупӑшӑвне ҫитсе килчӗ. Ку студентсем ҫӑлав ӗҫӗ енӗпе тупӑшаҫҫӗ. Сценарипе машина аварие лекнӗ. Водительпе пассажира хӑвӑртрах салонран кӑлармалла. Ҫамрӑксен аллинче ҫынсен пурнӑҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен питӗ яваплӑ ӗҫ. Ушкӑн ертӳҫи 3-мӗш курсра пушар хӑрушсӑрлӑхне вӗренекен Дмитрий Егоров. Кунта кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӗҫлемелле, тет вӑл. Пурӗ 6 ушкӑн, кашнинче 5 ҫын. Инкеке лекнисене ҫӑлма 15 минут параҫҫӗ. Дмитрий Егоров чемпионата 2-мӗш хут хутшӑнать. Иртнӗ ҫул вӑл республикӑра 3-мӗш вырӑна тивӗҫме пултарнӑ. Паян кӑштах йывӑр пулчӗ, но йывӑр малтан тренироваться тунӑ, веҫ пӗлетпӗр. Эпир пӗрмӗш пулӑшу патӑмӑр ДТП лекнӗ ҫыннисене. Пӗрин пуҫӗ аманнӑ пулнӑ, ӑна бинтпа авӑрттарса хутӑмӑр юнан тухтӑр тесе. Тепри унӑн юлташӗ так калапринте ури аманнӑ пулнӑ. Эпир шинӑпа бинтпа тоже авӑрттарса хутӑмӑр. Юнашар лаптӑкра пушар хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе тупӑшу иртрӗ. Ҫамрӑксем пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртӑва юпа уйӑхӗнченех хатӗрленме пуҫланӑ. Кӗркунне башня ҫинче ӗҫленӗ, аманнисем вӗренпе, штурмовкӑпа хӑварма вӗреннӗ тата самоспасение вӗренпе 3-мӗш этажран анатпӑр. Кайран эпир хӗл пулас еннелле шалалла кӗтӗмӗр. Теорисемпе вӗрентӗмӗр, задачӑсем шутларӑмӑр. Кӑҫал туяннӑ пирӗн колледж ҫав дымокамера. Унта аманнисене сӗтем ӑшӗнчен шыраса тупатпӑр. Чемпионата хутшӑнакансем хӑйсен ӑсталӑхне тӗрлӗ енпе кӑтартрӗҫ. Сӑмахран, Анна Беззубова ҫӑкӑр пӗҫерессинче маттур. Вӑл поварта ӗҫлекен амӑшӗнчен тӗслӗх илнӗ. Анна колледжра технолога вӗренет. Кунта эп пухатӑп опыт, мӗншӗн тесен вӗренетӗп ҫӗннине. Паян ирхирех пӗҫерме пуҫларӑмӑр, хатӗрлентӗмӗр. Шурӑ ҫӑкӑр пӗҫертӗм, слойки пылаклӑ начинкӑпа, круассаны и слойки панулми начинкӑпа. Экспертсем студентсем мӗнле ӗҫленине тата хатӗр продукцине хак параҫҫӗ. Чемпионатӑн тӗллевӗ ӗҫ профессийӗсен сумне ӳстересси, ҫамрӑксене аталанма, ӑсталӑхне кӑтартма тивӗҫлӗ майсем туса парасси. Республикӑра WorldSkills чемпионата 600 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӑл шутра вӗренекен ҫамрӑксем кӑна мар, 50 ҫултан иртнисем те пулнӑ. Вӗсем пурӗ 80 ытла компетенципе тупӑшнӑ. Конкурсантсен ӗҫне хаклама 580 эксперта явӑҫтарнӑ. Регионта ҫӗнтернисем халӗ наци чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи тупӑшу пуш уйӑхӗнче пуҫланӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.